Team thu guang tang e. Ki khwang ganv karamna sin thau khou nina kahow kan e. Program sin bam da khou kaniw ni guang da. Tournament khou masai thu. Sui si guang mei. Hello. Chasam kaluan palou ta pu, zialouna mi tuang mei puan chalou e thei. Chasam kaluan palou ta pu, leaders nunc khang, zialouna. Kaipui ganv din ma kaipui ta tangmei mek cha. Hello. Mi tuang kakaina bammei tuang match sei luailou e thei, pulap lou da khang ram Diluang, nangnai tei ready swlou da khang di thei, mi tuang match sei luailou kan e thei, nangnai tei sandalou da khang di thei. Chasam tei kumna luan palou da pu. Leaders nunc khang chasam tei kumna luan palou da pu, zialouna. How mo bu. Uluang up! Up thau! Yes! Back to wall. Number 2 ta pada sinu he. Ball tipa de ta. Hey, kanai. Hey! Check, check. Sai tuang second runners up, first runners up.